ítarattú izzot ín feçai ainte, ódodde Ruáingaré laibóu. Lekin foóila Mogór áta feçai loi faribóu de héndilla ekkán zu accíl, Mogé zodi cótani nógoredde óile, Bormár loi gem nokéladde óile. Yá zettó Bormár loi gem kéla cúru goijjé, tóile kélailé yó éçe Bormáye yó kélar, Mogé yó kélar uá. Dunúzon kélar, ezzone kélailé ar zu noforé, dunúzonottú kéla foré. Tóile Ruáingaye zettó mazé dhairek duniyait doroza baijjaiyé goi. Tóile Mogór gem kéla ar háçai nofaredde étalla buliyóre Ruáingaré borabor moti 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 motiyóre decót mazé loizaibóu, noloizaibóu de no. Aiyó, mor decór manúic moré éçe fargái do en hoilé, tattú Ruáingaye buçát hái luçát táikke de, 200 hoto miliyon tiañ óre baccón sór baindé de, iín beggún gunáre diya foribóu de yián te hoi fare. Kiyólla 77 or mazé Ruáingaré dhako en hoiyóre loigiyé de. Ruáinga hoçé duniyai bizettó safaiyé Ruáingalla buliyóre. Ruáinga hoçé asé, 3-4 lak Ruáinga ehón ai. En hoiyóre fáñt, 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 fáñt hoddinor bútore dhakiyóre loigiyé. Thiañ diyér, foicá der, UN e der, uite der, uite der, dhakiyóre loigiyé, óittor hátor mazé. Kiyólla loigiyé de, duniyai bize safiba foribóu buliyóre. Te ebarot ke fuijjé, duniyai bize saf. Ebarot mazé fuain accíl de Mog loiyóre oinno dhoilla, Moge fuain eriyóre ya gem zettót mara cúru goijjé. Tóile fóñti hé sulat mazé Ruáingar honó kinu accíl, honó uggúa de asé, Ruáingallai laçí dóuroiyó honó nu accíl. Te ehón de Moge gem maredde Ruáingaré bad dibolla, tóile duniyaye gem maredde Bormár militerire bad dibolla. Baiddógota Ruáingaré bad dibolla honó ekkán zu nái de hétalla buliyóre. Taráttu luwa diyóre luwa haça foribóu. Luwa di luwar feñs kúla foribóu. Ruáingaré loizai loizaiyóre taráttu Ruáinga zeén aigiyói de yá tará aram faiyé fán laiggíl, éinla Ruáingaré taráttu izzotor sáte golai luwa foribóu, noóile tará lotkibóu de tará hoói fare. Hétallai Ankorifor bútore de asé sulu óit fare. Mani Bangladec sorkaror duñra loi, aró duniyabi sorkar ókkol duñra loiyóre, solafira, aca zaba loiyóre, buzá zadde zoldittú zoldi ham óne óinna, za ham mani zoldittú zoldi de asé, manúic Bormát zai fare de héndilla. Moge zodi arekka dab di maille hoóde sab di mare, hoóde Moge zodi arekka sab di mare, hári nofarí bóle duniyai lisottu zodi Min Aung Hlaing zodi hári nofare fán laile, Ruáinga aiyó nationality lowa háille hoóit fare. Kiyá fáñcit mazé huni kiyé zaito nosá. Bana Ruáingaye sailé fáñcittí taré basai fare de. Te aijja zodi Ruáingare dhaki loi zar, Ruáingare dhakiyóre nationality de, Ruáingare dhakiyóre de asé, zar zar zaga taré taré de, zar zar preni taré taré de, zar zar elaka taré taré de, nationality de fóñti duniyaiye hoódde megi kobul goillám buli fáñt gorí de sene Ruáingaye toré maf goríyo dit fare. Ónor gin fúrai giyé, cóhid ói giyé, Allar dorbarot foóñiccé, tará lafot asé. Lekin Ruáingaye toré maf goríyo dit fare. Ar Ruáingaye maf gorí dile honó ICC court Ruáingar muúntu tíyai no faribó. Gorí to fare. Yián gorí to fare Ruáingaye. Borma sorkar ó yián apnait fare, zodi se Moge dab diyé de, sab di maredde óile. Ódode Mogottú suijjor tolat zagói foribó, wokto aiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya siñadder bóle dusra kilifor mazé onora fúni bade Busidongor mazé homor mazé 1000or uore de asé maincóre siñad diyé de yián. Share, like goijjó. Ar onora yían mazé uggúa gulguliya mikká button dekódde, ikká sip maille mottor engori, yían uggúa gulguliya mikká aibó. Gulguliya ibá sip maille yes edde no aibó ere. Onorattú morzi. Yes dile do, no dile do.